Aso ngafua le nei, aso se fulu whao Novemba, lua. Ia ua tini foi le tau fiafi, fe au ma fita tunga o le tātou tunu. Ia o le whao wina peo le o nanga lau EFKS TV, television lau ainga, ma le tātou polo kalame o le Suluaulama. Wha malo, ia ma talo atu, i lau fita tunga i fe au sa fe ngai e foi, i le nei vaenga o laso. Aftai le lofa malanga leo le atua, ia ua tātou tu vai foi le tau fiafi. Ia i le tele fe am ngā luenga, sa finga, fe ngai mai tātou. Ia ua tu mau pelo na lofa wha malu, i lo tau soifua maso tātou wola vai, wha malo i fe am ngā luenga, fe ngai ei ma le tātou tunuu, i le nei foi vaenga o le fiafi. Ia wha mua pea le nganga wha malo ma le wha aftai, tātou lango au tū, mawhai ai peo na mai matu inatu nei por kalame o le Suluaulama. Ia i lo maota ma lo lawa wha pe foi lunga upenga te wha ilangi. Wha malo i le mtanga luenga o pisinisi ala manuia maleipa. I la o fionga i le ofisili o pulenga, ma le whainga luenga atua i ona vaenga ese i tiute ma fe au sa fe ngai ma le tātou mtanga luenga i le nei foi yaso. Ma lo le alfai a matanga luenga o le vai yaso i o le fua tau solo le leim, solo le mu, ia wa le fo wa fiafi la songa fua la tau, pa malo atu il tātou whale o loa anga de lei o le SOS, i lau fionga le di pule, ma lau whainga luenga, il tātou whale o loa, le lango mai il tātou pol kalame le Suluaulama, tau tuana il tātou tunu, o ine o loa fia maua, fea ne il tātou whale o loa le SOS, i tonga fua, i le tuli manu o le tamil sanga le nai tonga fua a fa petanga i mai lumo le tātou whale o loa le SSAP ia e lau tū tau mtau ia e tele i o mai i le tamil sanga a fa petanga i mai tai le a o ngā malisi ia e lau tū tau mtau foi ia pe a pasi le tamil sanga a ngā ia tu i lalovaya ia i lo tu tau nga vale ia ele yo o i le tamil sanga i le tuli manu tonua ia pe te anga ia tu tonga fufua le mwhaio na misi a o i lo tu nga vale pe a pasi le tātou tamil sanga tātou whale o loa leo le SOS lango au tu po kalame ia fa pe foi le papa instant koko Samoa ia o lo lango mai pe le tātou po kalame o le Suluaulama mwhaio ntu inatu mai mai il tātou por kalame i aso Afiafi taitasi. Wha malo ai wha ngā luenga, whea ngai mo tātou lango au tū, whaftai foi, mo le mai peo le lango, ngā lurue wawa alua i ma le nanga le EFKS TV, ia mai se le lango ino le tātou por kalame nei o le Suluaulama, wha malo atu i tiu te mawhaiva, manatua, te langona wha pia nisi o vai le wha iunga le vai aso, talu ai ia le awali le o to Samoa o mang malo ia ngilang tātou ta longa peona iai mai moi no tātou tunu ia manatua vai e fo ia whaonga fo i nisi le nā mea e le usu e le neia songa fua a tonu e le whapena tātou usu mai pea e le songa fua a mata fe au ma tātou whaftai loloto i le ri ia ona o lona ngare lei maua mai fo i nā tala le lei matala fia i le manu malo le tātou toa Samoa, tala whaasolopito, ia o tātou sa vali atu le suenga le sempini o le ipo le lolangi i le lakapiliki o lo whaatenu ina le teminei. E wale si vaenga ngā wakau soli aso sa i le i Tapuaiga o le tātou au, ia wa tau wamar kilo le aspa ia o le ri, ia wakau alu le pāki la kou ia ma whaale lea le fua, ia e tātou ona tua pea ia tātou tāpua i fifi le mu silfia le tua Tapuaiga ia tāpua ia tātou wha Samoa le a whainga ia tātou uso i Amerika Samoa ma le tūlangi la Amerika le na maua na matua i mana ia wā o le skonga i la e fia i la tō ia tātou i Samoa nei ma New Zealand ma Australia ia oso tātou le asa ia te langona ia ia ole mesa tau pole le taufi ia ole ona tupo ni fa lave fo ie o tau kau kilo sia nga pe kau filongia le fa swa va ma le ona ia ma le fia patpatia ia le nga le ole tua le tatu au
ia tonu ele ien whaafita uli na whiangai mai tātou, ia tātou fia pu fo, ia ai manatua le aso sao le li, ia peona ia ile tālonga le tātou au, ai whaamalo le tātou matunuu, mai ai le kālesia o le malo, i tū malo a inga, ia manuu, malo lava Tapuai, mai ai le au mātutua, ia se i o lava i nei whanau iti, ia wale ai asesi, e le fia le malo le tātou au, ia male tūlanga wai ai le vai tau, whamalo atu, maua male tātou whasaralaunga, male tātou purkalame, whamalo tele, i le sunga i whaiaonga male official tātou au, ia le ngata i lea au le au ta alo malava, ia male au malanga, whamalo atu fo i le fionga i le sui palemia, male whalitua, ia whai masui o le malo, ia i le tātou ta amilusanga o lo iai, tāpua ia fo i o, ia le arwhai o le tātou au, whamalo atu, ia le ngata i lea tamawhana uma le tātou o tunu o lo iai o le meo lo whātaunu ina i le ta amilusanga, whamalo atu, le Tapuai, ia mai nei le tātou o tunu, le tātou ainga, i Samoa nei, ia le tātou porkalame le Suluaulama whamalo atu, whamalo lava i le au ta alo, ia wae, fai foi o mako le Tapuai, ia le fai ngofie, whaatinonga o le tālonga, ia foi tamali o le tunu, ia o uso foi, whaatinonga o le tālonga, whaafteiktele mo le whaia tunu, ia male tālonga whenga ia mai tātou. Whamalo foi tātou tamawhanau, iso se tafa le lalolangi mai tauina, tele ia Tapuaiga ma fiafianga, iso se itu o le lalolangi. Ia o tātou, o le si vaenga na tautia le vaenga lea. Ia o foi nei tātou soi fiti, tonga, ma ua foi la tau Tapuai to Samoa. Ma nei si ainga na fiti na Tapuai tātou au. Ia masanga fia ia ina o manu malo. Ia o si ainga na Papua New Guinea. Wha leo mai la tau fia. Ia ua malo tātou au to Samoa. Ia wha pe foi tonga. E Tapua inga tonga na whaila to lan moana. Lango le ta aronga le tātou to Samoa. Malo. Mo ia vanga le tātou Tapua ia la wale to wha awau tātou ta alonga i wha iunga le vai asol nei. Ia tātou ta alo i male au malosi le arken kalu mai Australia. Su el sampino lakpiliki. Ia tātou Tapua ia la whai watama. Ia le lato ta penanga. Ia le ngata fo ilea. Ia maua lato malosi whaatino le ta alonga. Ia whitau i male Tapua inga le tātou tunu iso se tafal nei la rolangi. Mai se lava i le au whai ngā luenga, tofi le tua, tai o le tātou malo, ia whai tai o i tū malo, nuu maainga, i nei se o tātou o tunu pele o Samoa, tu ia tua i le muli panga, ia mwhanono i le tua i manuia tātou ta alonga, wha malo mo le Tapua inga le tātou tunu, ai manuia whai wa le tātou au, ia ai wha awau pe le tātou Tapua inga, le oa, ia mana i fua wha lea na, i loa i nei tama ke langonga i le, i whaale whikau i fu il vai mai a kama vai mai ko kupu ku ngai whaale lave ka ko kapua inga ka ko fua ma ka ka vale ai le ya le whaale le mo le fua ma tap wai manuia i fu i ma fia la to titilo mai ia na fia me le ku ai tupu lo whaale lave ia te langona whaale tonu fu tapenanga tama ia al talo na tato por kalame tato tunu isamo nei ma u mai fu tato por kalame Suluaulama iso se tafol nei la rolangi ia te oele Tapuai to Samoa ia va ia ne lo saunga le mu ne ia afia ia na afia fo ile ma fo tama le ia se ata se atunu ele o sila mai el tatou au mai o Britania o lo maua o matato wata Tapua inga matato me fai ia a maua lo sin fa lave ia o le fso swani fo el tatou Tapua inga ile tapenanga si o tatou au fa o pe tatou Tapua inga la tunu pele ile nei vai yaso ile tātou aua o alo tua ile suenga champini ile wha iunga fo i pola amtanga o lava yaso ai wha malo lava mo tiu te wha atino sawhia ngai ai ma le tātou o tunu e ala le Tapua inga o le tātou au i so se tafa lava o le atunu wha malo atu i tiu te mwhai pala whai tātou malo longa a toi fo i mai e a wha ua upea le tātou wha malo ile nei vai o le Afiafi.
Ia nai whawhiawhianga, ia wafo ilo mapu mai ei whiau mga luenga, ia sa whitai tunga ia lewa anga le whiawhi whamalo le tu whale o le kalesia, tamau le kalesia mo tu whaletua, sunga i whawhiangainga mo la tu whaletua, sa mo nei matunu e mamau, whamalo, whaululunga, e kalesia ese ma lau whainga luenga, ia o lo whanono manu, ia walawa ni manuia mo siu tātu o tunu, whamalo atu, le tu whare o le kalesia, so se kalesia o whitai tunga le tala le tua le tātou turu, malo mo whaimam tiute, whea ngai mo outou le nei aso, wha malo le malo, Tapuaiga le ao le malo, wha malo atu i lau whionga le ao le malo, mo le masiofo, suyau mo le masiofo, o le whono ao whaitu la whono le tunuu, o le tamaitai palemia, mo le sui palemia, o le kapeneta, o le sunga i whongwhitalai, mo le sui whongwhitalai, tuangai, ma sui fai pule lava o le tātou whono whaitu la whono, wha malo atu ia te utou tiu te mwhaiwa wha malo i wha ululunga mtanga luenga le malo, wha malulu, wha malo atu, wha ululunga o mtanga luenga tumo oti, au whai ngā luenga atoa mai ai wha ululunga, se yo o ilau whai ngā luenga i tiu te sa whea ngai ma utou le nei aso, pea o le aso, le sa whaafeiloa e matalia lo ia le ao le malo, ia le ampasa o le malo Italia mo Samoa, pe ia len whaatino i le so, ia wha malo atu, o whionga i le ao le malo, o tiute, ia wafo i nei vaenga tāua, ia tātou ngā ruru e wawa alua, ma so se aturu o le lalolangi, ia so soani mai fo i mo tātou i nisi tu, wha malo atu i le ao le malo, le wanga whapena, o le mtanga luenga le soifua malo loina, le sa faile la to por kalame le fa malostino mal tau sami tau failo ino le fa malostino mal tau sami tau e mantua foi o le si vaanga na tato por kalame le Suluaulama mal tau longo o le fa malostino le ola ia na por kalame ia fe ngai male tanga luenga so i fo malolo ina le wa ia tato fa malo atu ile ofisili ia o le pulenga mal fa ngaluenga mal pulenga ale so i fo malolo ina ona fa la wiloa o lo o whaua upea mo le tātou turu, o le palemene, ia o nei, palemene ma le whamasinonga, ia o nei lena whaleanga aina i le whamasinonga o apili, ia le whaatauto ina o le awhionga ia tō mata, nora leota, a tau no silfia fo le tātou turu, ia o nei talana mai le tanga ruenga o whamasinonga, ia ma le tātou palemene, le whaonga aina i le whamasinonga o apili, whaatauto ina o le faltua politina ia to mata no relota pe ona vema sui fai pule o le mota ia ona itala na ia mo le tato tanga luenga sui fumalu na fa malo lava tanga luenga al malo tanga luenga tu oti mo nga luenga fa wau ia wala val manuia la utele o sio tato tunu fa malo fo ina tanga luenga o lo yo la to fa mo wale le afu le sui fu malo lo ino tato tunu na tele fa mai le ma mi tatou soi fu malo loina fa malo atu i le au fai pisinisi o le au fai fale o lo la poa so se ko nga pisinisi o la vai lau pisinisi o lo tam fai mai lo maota mo lo lawa o lo fili marketi tafta fole awala o i nei tau langa ia pia po felava ia fa malo atu tatou por kalamel Suluaulama malo mo nai vaenga ia tau tuai tatou tunu i so sei tu fa malo atu le ngata tau tuai le tunu yon tangata tau tuai fo ina ainga o nuu ia fa pele kalesia ia la yati na e lo tau fai na ida to tatu tangata fa malo atu i tiute sa fe ngai fa malo le au matutua malo Tapuaiga ia te utou le au matutua te mamatina le ngata fo ilea na tatu matua malo lo pensione nei sa monei ia fa pe fo ia tunu mau o le o pe mau ia o tele le au matutua ia tunu mau America New Zealand Australia ia manisia tunu o lalolangi o to tele na tātou tangata matutua ta mamatina o lo ua mawaifa malo atu ia te utou ele ngata i Tapuaiga o whaiva matiu te o la tunu male kalesia ia whapefoi ia whaiva mautou ngā luenga whaawau o le aso ma le aso wha malo atu wha malo pia nei whanau whianga i mao onga o mātua le lātou tiu te whai le usuli tai au ma toi a mai la Afiafi
ia ma le tapenanga o le ola o ino nei whanau whamalo atu ia le tātou por kalame o le Suluaulama ia te tau paanga ma lava le Suluaulama sa mo nei matunu e mamao whamalo atu le mai mo mai ma le mafuta mai le tātou por kalame whamalo fo i mo fe au matiute sa whea ngai ma outou le nei aso au nanga ese e ka le sia o le atunuu ia talo atu ma whamalo atu le tātou por kalame le Suluaulama au nanga le whakasa whamalo atu le laulau o le whanotele ia o le taitaifono ma le taitaifono ma ulo faltua le ngata fo ilea o le whailau tusi awa ma le faltua ma le tautupe ma le faltua laulau a fono le kalesia ia le tautua ina o le ofisa tūtono le kalesia ina i tamalingi nei ia whamalo fo i whaululunga mtanga aluenga le kalesia ia whape fo i au whainga aluenga atoa atina e le kalesia i le atina e utolii ma ngā utol kolisi o le whanemataanga ia o le tātou kolisi whawhaiwhiau ma lo lawa lau sunga le pule ma le whalitua ma le ainga whaiaonga ia ma le matua ia malua ia o le whale lomitusi o vaenga ese au nanga le whakasat o longa ofisa tūtonu e tautua i le tātou atunu e le ngata i le kalesia ia e whapea fo i le loa le atunu lau tele whamalo atu whamalo le ofisa tina mo ngā luenga fo isa whea ngai ma outou le nei aso. Ia, manatu la a whaise se tātou malolonga, se tātou whaafiafianga, ia toi fo i mai whaawau pēr tātou por kalame le Afiafi. Ia le vaenga tonua le sa tau le vaenga e leiroa. Amana ki kurulu etu, amana ki kurulu etu, amana ki kurulu etu, amana ki kurulu etu, kuru kuru kuru. Amana ki kurulu etu. Amanaki kuruluetu, amanaki, Amanaki oh my, amanaki kuruluetu. Ya Yesu bibi, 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 ya Yesu. Uafana mai, uafana mai, uafana mai, uafana mai, uafana mai, uafana mai, Yesu. Tua tule mana, atoa mabihinga, ile mesinga, mekaona moni, kamanga tatou. Ilona suafa, amale maku, ile pane enele. Fakofona maya, ile alfabeti Samoa. Gentlemen, welcome to
Toi foi mai tatou Suluaulama se tau tua na lava lo saonga le mu le nei vaenga le aso. Le mawhai lava ona misi le taulongo longo le tatou polokalame e Afiafi tasi e ala i lo saonga le mu. Mai se lava i lungo le awala tele. Tau tua na ane nei vai tau. Ia ua tele le au whaifua wha lea lea ona o le Tapuaiga le tatou au se isi silane po maulau fua. Ina nei mamulu a Afiai se sta vale mvaenga mo whapena. Ia whapea fo i lewa e sau e whaali lau lango i le whaale le ino lau fua i lau tāwale. Ia se i tausi le lei tū la whono le awala. E le loli le na ripotia mai o i vai moso i la sto nai. Ia wa latu a pule a ia le mga ala e aluai. Ia o le loli tele pea se loli e toso i se container. Ia wa ve ese le container. Ia latu e tumu i fua. Ia le na maa ua le tātou polkalame. Ia ua whaisina ua whaisina soli tū la whono no le mea sa whaina i mōli na i vai moso. Se si silani na i vaenga e pea na tu alalo le tātou polkalame. Ma nei al whaali o lau lango ai awane e solia i tū la whono le tātou awala tele. E fwoi na i vaenga na i au ki nganga o le ke mele loku. A la whae e ale pū ma wha atu i musika. Se utua na i fwoi na i vaenga ia. Mo le sila fia lau tele le tātou tunu. Ele awa ia le polkalame. E pule au e. Ia e tau ana tu ala atu mo le saunga le mu le leo le tātou tunu i lunga la awala tele tapena e anga i le whale le nei aso ia o leo sao mauli lo waso toi a o lo anga i le whale ia e tau nu manuia lau whainga malanga wane i toi whaala vela vea ia pea ia afia i se au i se whaala vela vea i lunga la tele tau tua nai whana i vaenga ia tau awe le lau ta vale muli whai lo la awala tele vai le sao wha tapulaa vaenga umu wha pena ia whaaloalo mamana ia lesi vaenga le wha soina la ule tele le sta vale o le tangata la sa vale au tafo la ule tele o le taalonga la wha iai vaenga umu wha pena ia tau longo atu le tātou polkalame le Suluaulama se isi la sina a whenai vaenga ia ua foi le tau whai ua iu whi au mga aluenga o le nei aso tau wha au malau ki liva le nei aso ia tau tuane ma oe le foi ua tau lava le tau Afiafi ina nei toi masaule o mea lo vai ia toi a maua toi se whaala velave ia au a mata foina umanga luenga o le asonga fua la tau ia so fulfa Novemba lua ia e manatu o lea ua tapena mai le tātou whainga lotu o le nea Afiafi tātou pisi lava i whiau mga luenga ia e fo i taimea ngalo ai le whaatasi mai o le nganga o le atua malon tau tau lua ina o tātou whiau matiute ia e le mwhai lava o na tu una tātou tātou mapuane se i awe le whaapolo ma le whaasangi le li ia ona o lona alofa tau muli ia malona aweli tia pea o i tātou whianga iei ma whiau mga luenga o le nei aso le fu tau mai le tau Afiafi ia manatu lea
ia ua tatau foʻi ona siʻi le viiga ma le faafetai le alii ia ona o lona alofa tuliloa sa tau mulimuli a te oe sa tau mulimuli foʻi ai matou ia le faatinoga o feʻau ia sa iai foʻi le tapuaʻiga le au matutue o tatou maota malawa ia e leʻi mafai lava ia ona alo lona alofa tuliloa i mea uma sa tatou iai lenei aso o le tatou tapuaʻiga o lenei afiafi pe a tale i tulaeono o le ua tapena mai ai le susuga iā kolia ma tamū ia ma le e fakasa ulu togia ia le ipata tatou tofi lea tapena mai mo le tatou tapuaʻiga foʻi o lenei afiafi ia la mai mo mai le tatou atunuu inai faafiafiaga tupulaga talavou ia po nai faafiafiaga foʻi e faapapaʻi mai ai le vaitau le kilisimasi le ua po o mai ia o nai viviiga o le atua e faanofo malua ai foʻi le faamoemoe o le loto ma le agaga ia o tapena mai le tatou tapuaʻiga o lenei afiafi manuia lau faafofoga le atunuu pele ia le foʻi ma le mana ia le upu folafola alana uauna ia ua le tomatauina i tatou i le tatou tapuaʻiga o lenei afiafi toe foʻi mai faauau pea le tatou polokalame I love it, but it's
tātou te tālo. Lua mai lo nganga le tua, Tapuaiga lo atunu. Wa mapua ne mātou I whiau, ngā luenga nei asu. Sasani mai lo nganga, mātou whai eile Tapuaiga. Me toi me umai le whasisirina lo viinga. Alawa Yesu mātou whaolo, mātou te tāloa. Amen. Ole, petawina tuspa ia. Tusi filia mo tātou ni yaso moma lele whengang fau. Tusi Paulo kare sia konito. Mua mua alom ta upo sifu matolu. E tau wina whai mua mua se whangata maili whai upo sifu matolu. Whafonga ia whiongpa ia o tātou li. A whai o tautara I ngana tangata a toa maangelu a leisa ua lofa. Ua wea au maapa mea ta alili po se sume palo tangitang. A whai whai o ia te au perfetane mai li loa mea li uma ma le mamalama o malama. A whai whai o ia te au e whatua tua uma e ave ese ai maunga ele aiso ua lofa o te lea o ngā lawa. Ai whai o tuftufa ina au mea uma e whangaina ai e mātitiwa. A whai o tuina atu lau tino nei e sunuina ele aiso ua lofa ele lawa so nao ngā ia tia. Ona sa ile lofa e anga malu ele losi losi le lofa, ele mita vale le lofa, ele fa feteina, ele a mio matanga, ele sa ilia ia na lava mea, ele fa ita ngō fie, ele fa itau leanga, o tuina mai nisi, ele fia ile a mio leanga, a fia ile fa maoni. O le alofa e la wātia me uma, e leise mea ngata mai ai, lona whātua tua, ma lona whāmoe moe, ma lona ona sai. E le uma le alofa, e peini perfetanga. O le awha lea ngā ina ia, peini ngana, o le amawā ia, po o le iloa, o le awha lea ngā ina lea. Wā o tātou iloa wha lea atoa, tātou perfecta whale atoa. Ai peitai, pēa o mai le atoa toa. Ona whale au ngaina lea o le mea whale atoa. Ona pō, ona utiti ai, ona utautala ai whatamai titi, ona umanatu whatamai titi, ona ufirifiri whatamai titi. O wau ina utangata matua, ona o tia lea o mea tamaiti. Awa ona po nei, tātou de waba ai ai wha nefu I le whaata. A ui ano po, tātou te iloti no ai. O nei ono po, o te iloa ai wha le atoa. A ui ano po, o te iloa tino ai. Pe on whaali tino mai o a. A o le nei, tu mau le whātua tua, ma le whamoe moe, ma le alofa. O nā mea tolu, a le sile o nā mea, o le alofa lea. Mria mai le tua lo whaitau, mo tātou whanonga longo, e na whiongpa ia, tu mau a pia te ia rana vi inga. Nei se ia o I le whawa. O le launga swafa o malo le tua tamā, le alo, ma le ngāmpa ia. Ko nito mo muam ta upa sifuru mai tolu, o whangaina whai upe lua ma whai upe tolu, e whai matua o te whaitawina. A whai fwoi o ia te au on perfetane, ma le loa mea lilo uma, ma le māmalama o malawa. A whai fwoi o ia te au le whātua tua uma ave esei maunga,
e le aiso ua lofa o te lea o ngā lava. A whai foi o tufa o mea, uma e whawhanga a i e mātitiva. A whai foi o tuina atu lo tino, e ni e sunuina. E le aiso ua lofa, e le ai lava sona o ngā iantea. O le manatu au tōne aso e tu sai ma le whasinonga e tu whaitau aso e whapea. O le alofa e siri lea. O le alofa e siri lea. Au lava yaso ma neva yaso. O tātou whanongo i whi au o Korinito. E tusi ato le apostolo i a Korinito. I mea mia i Korinito. Na ia whale le ia. Ua le pua oa foi la i le whaalongo ma mau mai la apostolo. Winga mata fele le ka le sia i Korinito. Ua mata foi ona milo whaale longa e tangata anu o Korinito. Le whiau o le tala le lei. E winga le sa tauro manu malo ke riso. Ina ia o ngatasi ma o lato foi winga o aso fai soo. Ina se i whamalia ina ai, o lato ngā lala i le malasio le lalolangi, mana tū whaale mi ngāo. Walong loa a foi paulo, i le mtaupu le nei e se fulma le tolu. I le au fola o le tala le lei. Wa tūlanga ese ai le mati le tila, o le whama mawhaina, ma le whaataua ina e le apostolo o fua o le nganga. O le alofa, o le oli, o le file mū, o le onsai. Minga mānaia ia, e tatau ona lafo ia i le soifua, o i lato uma o lo fo lau, ma malanga whaatasi ma le atua, i le whaatua tua. Manino le lei le sila le apostolo, malana mātau, i le tamawhai o tangata Korinito, e vali le tala le lei a keriso, i mea e whetau i malalato sise manga o lo ola, matutupu ai ai. Lo manino le lei le matau pa se fulu ma le lua, i lona whai unga, le tofu sao i tu tino taitasi, mo le manuia o le tino atoa. O lona winga, ua fōlinga mai i le apostolo, e ngalu lue mea uma, mo le whamoe, ia ola le kalesia keriso, ma fua mai le soifua, ma le ola manuia, o na tangata whātua. Aio mafuanga lea, o le whailoa atu le apostolo, i tangata, le mea alo fasilisilia le atua, ua fōa ina atu. I le ngata mo i lantou, ai a whapea fōi latou uma, o e o ma whaalongo, ma whaitau le nei whiau. Tusa o lea wa soso atu te isi lava le apostolo, ma whai atu. E le aima se winga, o anga vaama me alofa o lo toi ate o tau. Pe a whai au noa o tau, ma le me alofa silisili a le atua. Pei e tau whape nā, le winga o le manatu au tua le aso le nei, o le alofa silisili. E le amatanga le tusi nea Korinito mtau pumbo mua. Lo tusi tua ile apostolo le kale se Korinito le whaupe wha, o whapea. O te whawhita yatu ile atua ele au noa. Ona o tau. O wao le lofa tu noa le atua. Ua whaina mai a te o tau ia Jesu Keriso. Ina ua ato o toa. Ona whata maa ingina o tau eia. O ia te o tau le upu. Ma le marama lama atoa. Le tusi na whaita wina nei. Ile manato tangata o loa mau I Korinito. O le tautala inga ngana ese.
o se mea alofa lava ua tūranga ese. O le perfeta ane, o le iloa o mea lilo. Po o le whamatalanga o mea e lewa aia e mata. O le whātua tua e ustai e maunga. O le tuwha atu o mea whawhanga ina aia e mātitiva. O le ofo ina atu o le tino i susunu ina. Ina ia whaasa o loto ai nisi tangata. O fua nā o le whātua tua male ola ia ke wiso. Aua o le mea moni. E le ea se tangata e nofo tau tala ngana ese. Pe nofo foi. Alu fo hai atu sona tamao ainga. E o lai se isi tangata. Pe o foi nat foi lo na tola. Ina yesu sunuina. E lave ina ai nisi tangata. E au noa mano lato usotanga. Mole tele lava o isi maunga luenga le lei. Pe tai le manato Paulo. O ia whaalea o ina ai nei mea lofa. Ma nei ngā luenga le lei ua whaia e tangata. Ua whaatusa e le apostolo o sume palo tangitangi. O se maa losi lava ua alu vale. Ile manato le apostolo. E le me mea la tau fe au. Pe ale mawale lofa whaale atua. E ala ya Yesu ke wiso. Le alofa le ale fai mai ai Paulo le fai upe wha. O le alofa e ono sai. O ame te tupu leo langa. Ia maua ale ono sai. O le tangata ono sai. Na te whaalia mai a winga o le anga malu. O ame lafo atu. Wa foi mea lafo mai. Ia maua lama le ono sai. O le ono sai. E le mi mita vale. E le fefete ina foi. E le ono sai. E le losi. O lona winga. E taha ua le ono sai. O le fesili whatupu manatu. O mawhai. O na tātou whaatino ina le alofa. E ala i le ono sai. O le mea moni. Ua le la vātia o tātou tangata whatu o tua. O na ono sai upu matala. Tau whai matala tau whaleanga. Matala tau whamatau. I nei ono po. Peitai. O le usitai ilo na vala wina. Ua le mawhai. O na tātou wina. Le ipu vai le nā. Le ipu le nā lea na whetalai ai e su i ona toi teimi. Ave ese le nei ipu. Aisea. Ua mamafa upu malafonga tangata. Ua le mawhai ai e su. Ona tau ave ina ona ti ngā mona mawhatiang. Peitai. O lona usitai lona vala wina. Nei ona sai ai e whai. Le fina ngalo o lona tama. Manatu e dua. E le a mi o matanga. Le lofa le a wha le atua. E le fai mea matanga. E le fai mea matatupa. E le sa ilia ia na ia lava mea. E le fai taita ngō fie. E le fai tau leanga. Na te le tua ina foi. Le leanga inisi. E le mawhai e le to lua po tifara. Le wana silia farao. Ona whātoi lalo ia Iosefa. Le tangata ua alofa i le atua. Ma le manatu rana toru. O le alofa. E fia i le whamaoni. Tusa o le wawhai atu Paulo ia Korinito. O le tangata whātua tua. O le tangata whamaoni. Le tangata lea na whai mai ai le whai salamo. E sele maloi mata. Aisea. Tangata na te langona ina.
lona whaamaoni, ma le whaamaoni o le alofa o le atua. Whai mai Iesu le tangata na ave ai ta lene lima. Ua whaamaoni, uru whale mai. Le alofa le nā, le whai mai ai le manatu au tū. O le alofa e sirisiri lea. Le alofa e ono sai. Le alofa e le a mio matanga. Afiafi i le whaamaoni. Lea watu wa lalo atu Paulo ya Korinito. Mo le tau fisira fia Korinito. E le whai upe vada. E ma vae perfetanga. E whaalea nga aina foi. Le iloa na tautala inga ngana. Ao lea lofa o lea tua. E le uma. Tusa o lewa whai atu Paulo Korinito. Po le ale masau o le tau poto. E ma vai a. E o foi leisi foi tupulanga. To e sau leisi tupulanga. Ma leisi foi poto. Po le alava le matau tia e o iai. E ngase a malolo. Ma fuanga lea o le whao ngae Paulo nga ngana whawhatusa i tamaiti. I le whai upo e se furumantasi. O aso tamaititi. Sa tautala whatamaititi. Sa mana tu natu whatamaititi. Sa ia whiri foi whatamaititi. A wafo le tamaititi. E whaase ngō fie. E malia ngō fie lo na loto. Tu sa lava pala ale mea matu iai. Na te lea mana ia lava. Po a me i tua o nei mea. E po la foi se winga e whai ai. O la winga o le manatu o Paulo. So ia tau te manatu whaatama i le ngā luenga o le whaolotanga. So ia tau te tusi lima. Po a polo po kefa. Le ai. O Iesu ke Suluaulama. O ia o le alofa sili. O le alofa e ono sai. E le fai mea matanga. Afiafi i le whamaoni. Le alofa sili le nā o le atua. Ni e tapena ina ai le whaoletanga. Mō tangata uma. E ala ia Iesu. E lea ia la se mea e toi whane nefu e fua. Ne tō wa ahi Korinito. O le whawhangu foi leo le tala le lei. Mō tātou o tangata whalongolongo. O le whasiri whatupu manatu. A whai wa lofa mai le atua. I a te tātou. Ilo na lofa sili. Ai se a tātou te soona wa ai e pea i le whaata. Ai se a tātou te whai ai mea whafolinga. Ai se a tātou te soona whai ai mea whane nefu. O le whaolo ma au o le tala le lei. A whai na whaatono e le atua le ia. Ina ia la vea ia iona. Manaia. A whai na whao ngā Iesu le la whapua e whapoto ai le wii. Ne leitele. E ua upopole. A wae le onge a wala le atua. E whai loa mai eilo na lofa siri. I lona lava fina ngalo whai tōtasi. Amen. Tātou pese se lau tōru sumarwaru. So
mātou tatalo. After itele le tua mātou tama. After ile matalasi ma le tele o mea lofa e lo mātou wola. Wawa mapua e lo watunu mai fi au mga luenga. E au tama whanau I tafor ke lope. Lo punu no wai mga lua I fi au mga luenga we walangu au lato soifua ma lato wola. After itele I lau whasoa. Lau tamau ainga saa ya te mātou e le uma. After ilo whaunga ina o awala. O ai le fi au ma le tala lei ma tala ina ilo finangalo. A te ilantou o fia maua awanoa. E vi ai lava lawa fio e leo noa. Mātou whawhitai le li ie. Me alo whaise ese. Lau whasoa pa ia. Le ngata I Samoa o nu e mamao. Au tama whanau o lo whatafe mai lo lantou malosi mo lantou tamau ainga. Ai mese foi atunu la pupoa. Anga lei ma lofa I tau atina ena o isio mātou watunu. Ia lava lau fio. Mātou whawhitai. Ono lau tala le lei. A tala le nai pea. Sio mātou watunu. Ai mese o neva I tau o mātou whi au e tau lunga. Lo mātou wala sa saa atu I lau fio. Ono o loro ofisi siri lo mātou tangata. A tai foi au tō whinga ma uwala wina. Whangai nai whanau o loa tunu. I so se tafa I tō tiute. Ngā luenga. Ngā luenga whawai teimi. A meise o tā leni ma ngā wāma o lātou mālosi e ofo atu. Ia tau le leia ai lātou. Manui ai lātou. Tau le leia iso mātou atunu. Wawa whaavai lava I lawa fio. A mātou whi au ma loa lo whatu noa. Mātou whawhitai le li ie. Wawa umar nei aso. Whanau fo I aonga. O lo watu nui. Whaiva matiute ma lava singa. O tangata malau na punau ai. Wa e malo ai manuia o mātou whaiva le li ie. Fo I lo vi inga. Mātou whawhitai fo I o whamawai nisio. O auna. O mātua o e pele ma mai o lava I whanau. Au mātou wala lava le I lo manuia o hao mai a te mātou. Au mafutanga e maua ai, mafanfana lo lo futu noa. Mātou whawhitai le li ie. Au tuspa ia le umalo na o ngāmo I mātou. Whaitau ma awa o le sisi o manga o mātou iai. Ne whalau tele ai le iloa. Pui tau na ai o mātou whamoe moe tā ua. Na ngona ina I pea lo mātou whawhitai lau o fio. Ono mātou malolosi au whi au ma o ngā duenga. Mātou whawhitai lo mātou tua o na sisi o manga o mātou iai. Mala whale nātura o whamai. O whalewelawe I tutupu. Au o umane a o mai au wala. Fo I ama o mātou mātāla iai. Ine a tāpena iai o mātou tangata I sosiala. Ine awane I whate I ai mātou. Au lo lofa lea e. Fesoso ani e whai loa mai ai. Me tele te whaia pea. Ina ia le mataonge ai le tangata I whawhita auli. Ma mea te tupu lo mātou sisi o manga. Mātou whawhita I le tua. Ono lo nganga pa ia. Tei tō lua pea ia mātou whi au mga luenga. Whamanatu ma, whamauti noa ia te mātou. So mātou whatau waa ma so mātou vai vai. Ale tumu muso loa nganga wa manu ia ai whi au mga luenga loa tunu. Mai lava singa ma whi au esse. Tiri fōi mātou whawhitai le tua o le whauratanga. Mō mātou tangata whātua tua. Ia mātou langona atiri lo lofa mai a te mātou. I le lofa e whawawau. Ia tū maua tu I lawa fio lo vi inga. Ne o salamo I mātou ma whasanga atu. Mātou te talo le atua. Whamanuia I le atunua Samoa. Anga atu mātou I malo longa o le Afiafi. Ma se foi nisi o lo atunu e whauau I whi au.
le ngata o le sanga le mu ma le kuikuinga o le sanga le mu i la tau fo i ngā lulua i whale mai nisi o company ma whaabuputonga le ngata i Samoa nea o nui mamao whia o i la tau le maruru o mātu te talo pea whaau e lau fiole manuia ia te i la tau e puno no wai whai e o la tau tiute ma o la tau vala wina a foi whanau e tono ta longa i nei vai tau ai se o mātou watunu mātou te talo pea i anga le leia te i la tau whanau a Samoa i so se tafar ke lope i e o manuia i o la tau wola o asuinga o aso ma suinga o taimi mai tu la e foi me tupu ma whale lave a whamai ma mala o mātou te talo pea mo i la tau le lie i e lo wang le leia fo ai atu lo manuia mātou te talo te whamanuia e ka le sia lo puno no ma samo i lau fio i ne manuia Samoa ma ona upwhai ma ana whai ngā mālo ma manuia e ka le sia taitasi e lo puno no pe i lea ma le po whau au ala tu te talo i lau fio ina ia o te tula fo ina se o mātou watunu mātou te talo mo whai ngā mālo so soani lau fio ia te i la tau e soa lau pule i la ngona o la tau fefe ma le mata i lau fio ma lau sila alofa mai i la tau langona aina lau alofa tu noa i la fuia i la tau fai unga ma me fai le manuia siside o lo mātou atua ni atangi ai lo mātou wola i le whaavai wa uman whaatatia o mātou tua a o mātou te talo le atua o tonu anu taitasi ma fio anga i eilo wang le lei o ame tau atiae o ame whaatini o whiau le nei tau sanga so soan pia loa nganga mātou te talo e tuli loa e o whanua noa e wha mawhanwhananga lau a fio whanau foi e nei vai tau i tā pena ina o le mawhau mātou te talo pia a te i lātou e awane i ngā uia o lātou mawhau le matapoto le fili mātou te talo le atua mātou manatua o mātou mātutua i te tonu nu taitasi ma afioanga. Mo peso lātou mālosi e punu no wai, ngātou lātou whawhitai i ngā ruanga whai, a lātou whamanuia ma lātou talusia e manuia whanau o ranu ma le atunu ma Samoa. Mo peso lātou mālosi whatamau inga e lau fio le lātou tatalo. A popo nisi aso e mafutai pea i le ola nei e le tū mau. E o mātou tatalo le atua. Whamanuia ia unanga ese le mātou atunu. Wa whai mati ute e punu nou waile nei pō. Iang le leila o fio ia te i lātou. O nei musua o lātou loto, o nei aunga tata. Ia whai me le leima me sili. Maua le ono sai. Maua le whamaoni. Ma wawa i pēa i lau fio. Le lofo sili mo i mātou. Mātou te tālo le tua. Ina atu lau e ka le sia o au. O a fofanga roma mau ta mau le ka le sia mauso lātou mālosi. Mauso lātou tō whāma e lau fio. Tau tau iei le sālo e ka le sia ina manuia o tangata tau tua. E mese le whai unga fōi le nei tau sanga i tau longano ang whiau. E iei lau wanga le reima lau whamanuia i ante i lātou. Whamanuia i le ama malu le mālo. On tiute mo on whaiwa. Maula na mālosi. Maula na tō whāma i lau fio. Mau se mālosi le masiofo e tua lalo ai. A wā upu whai o Samoa. Melanga i Samoa i manuia. Mātu ki tālo le atua. Tu mai lau fio le ne Afiafi. Ngā solonga o whiau ma tangata. E i lava le fili ma le te aporo. Au mātu ki tālo e te leo i mātou. Uru whafu ma le uru whale ma le auto e mamoe. E iei loanga le leia te i mātou lo mātou tua. O mātou whale tonu le li ie. Whapare mai mātou lo lofa tu noa. O mātou wola hai de menei. O lawa suafa Yesu o mātou tālo mo le tuenea. Amen.
E mana tule o toni pātau le ave e pe o le upu i le ulu tautongia i le tāpenanga o le tātou tāpua inga o le nei vaenga o le Afiafi ia wa fonga foi le tātou tunu ma le au whātua i le upu fola mai e ala i le ngana au auna. Moli le whaafitai tele le tātou tofi le sunga i le whaafengainga ko lia matamu ma le whakasa ulu tongia mo le tāpena ina o le tātou tāpua inga o le nei vaenga o le Afiafi. E sanga whaatumu pe le atua le utu whaalenganga i lau sunga le whaafengainga ia maua pe lau soifua a malolo ina ia walawa tiu te mawhaiva o loo whenga iai a maise lava ia le vala auina i le ngā luenga le atua lo whangia fo i le atua ia whamanua pēr le tāpua i ngā le whalitua ma le nofwaalo ma le ainga ia wā le langolango ai le whiau ma le ngā luenga ia a o whaafalele maluai ma whaatuna paulia i le nuu ma le awhioanga ma le ekale sia le atua. Ma lo lava mo le tāpena ina o le tātou whainga lotu le nei vaenga o le Afiafi whaafitai tele manatu lava ea o lea ua te pena lava whaafafine tō anga ea lai le tātou tāpua inga Afiafi. Whaaleo fo i le ngā whaafitai tele lango ma le tāpua inga le tātou ekale sia i ulutungia awa te tele o le ekale sia sunga i whaifi au ia whapesunga i awao ma le whainga luenga loa i nofu ate a kono ia o vaenga ese o le kalesia se i o lava i nai whanau whamalo atu le kalesia mo le tātou tāpua inga le ngati foilea whamalo atu le wasafo i lau sunga i le ofisa o le au whaipese ia whapea foilea wasafo mo le ngā luenga tele te pena ina o vi inga o le atua ia awa le tātou whainga lotu le nea Afiafi whamalo lava i lau sunga i le taimi pese malo pese uma ese le ma nai o lau taimi pese e ala i tātou o whai pese whamalo atu i le tāpenanga le tātou kālesia sunga le whengainga whalitua ma le loloa o le kālesia ma le awhioanga ma le tātou e whakasai ulutungia mo le tātou tāpua inga le Afiafi malo fo le tāpua inga le sunga le toina ma le whalitua ia le ngata ilea o le au whainga luenga tofia le tua i sunga i whaafengainga o whalitua i whale sa i le tātou pūlenga ia li pata ia le fo ua ia le tātou whainga lotu o le nei fo i vai aso whamalo atu ia mo nei mo le tautua ina o ngā luenga le tua ia e ala i whainga lotu i le tae au ma le Afiafi whamalo lava o le leo tapena mai nei whasia silanga Sivala ia masisio nima pese fia ia na vinga le faa o la tanga ia amai faafeta Yesu ila ualofa o te pese mafa ane ene tau pelo sili ese le mana mea oi tuma upe oi la pele poto mai tato si ilefa afetai mule vinga ia Yesu lo tato metai awa o ia ua mafuai le mafutanga le nei ua fai tato fia ia Yesu fa atasi mai ia patili mama ese e mai lau siva e matungo fiela to faola ina ua suia nei olanga ua siva nei faale nganga ua fia Yesu ilau faola tanga masisio ma pese fia ia na vinga le faa o la tanga ia amai faafeta Yesu ila ualofa o te pese mafa ane tau pelo sili ese le mana
mana mea oi tu maupe oi laupele o te bese no fa ane ene e tau tau pelo sili sili ese le mana mea oi tu maupe oi laupele Nai fasi silanga na ma fasa launga wa ma wal tatou por kalam le fiafi ya ma tau tau long pea o nanga na tatou EFKS TV ya sau fasi silanga pos fasa launga fala utele ya avanol tatou o nanga nei mo le tu na tu il temil nei tau por kalam le Suluaulama ya po le tatou por kalam tai au foi mo le fala ulo ino lo fa moi o le ainga o le nuu o le kalesia o le whaala pōptonga o le mtanga aluenga al malo ia whaasi silanga whaala utele tautua i le tātou EFKS TV ina i vaenga ia ia tautua na wala fusanga le mu le tasanga le mu le nga ngi Samoa whape fo ia tunu e mamau mai mo mai se tautua na lo sanga le mu po fela vale maua mai tātou whasaralaunga po le ale taimi o le ale aso ia tu alalo tu per tātou pol kalame sisilane lo songa le mule ngatel sisio mangolo ainga ya ole tele o lau fale fainga luenga ya sisilane nei vaenga ya ina ia manu ia fe mga luenga fe ngai me statu tunu ia tunu e mau ma lo lava mo tiu te sa fe ngai me tatu le ne aso fa so longo tatu por kalame ne fo Afiafi aso sul fane o november go olo lua o le tal fitu o tatu por kalame o le Samoa tau longolongo ni mea na tupu tātou atunu nei fa yaso man fa ingol nei va yaso ya so mai ai o nai fa fianga a fale tu la valu o lau por kalame o lau asina sina lango ia lau tātou company malosi ale tisan au nanga le fionga ya afsuanga mal fa tu ya fale atoa ya o le tale tu la eva o lau por kalame that Pacific show mai le ala ta New Zealand ia fa umai foi leo le unanga nei po lau EFKS TV isa te tifanga wa te penga mai ai lau unanga ia lango ia le tatou fale o lo le PSL fa ole fa solonga na tatou por kalame i le nei foi Afiafi o le songa fua a matanga fa mga luenga o le nei vaso fa malulu le malola tunu mpa anga lau EFKS TV ona o le motusia o le tatou ele tise le aso sa manatu se temi o le sa e tau lava i le Afiafi po se me o le tau le wha ia le na whato a wha lea mai e le tise ia mato e wha ua i le unanga lau EFKS TV ia ne firing ia pe e se ana wha le tonu e le tatou unanga e una ua pele pao i nei le tatou fisau tu ia o le ala lea ia e talo tu fo i le tatou marsianga wha i le tise wha i loa mai ia pe a wha pe e se teme pe le wila ona ile lo matou ia le teme na pe ile wila mana ia pe fa ilo mai ia wa ile nga mama ko masingi i pe e mo fa fo se il tatou wila na nei tala fa pena atono ma wa mai ia la fo tai fo il tatou mtanga luenga mo le fa ilo mai pe il tatou pawa ai va nga ia mo si fia il tatou tunu o le tatou se ir Samoa National Lotto ma le hit free ia fa i fo il tatou por kalame ile nei vaenga o le Afiafi ia e o le manatu o le si uila le tatou por kalame ia a fo ia toi fa sausaunga o le Afiafi fa umai fe au mga luenga ia tatou fa e tete fa utauta ina toi i se mea afia i tatou i le fa i unga o tatou fe au le fo yasonga fua le o se elva yaso o umala sa mua ia tatou mapu te isi ane fa ngā malolonga o le Afiafi ia wa fo i se malo si fa asili i le malu mai fo le solua la to ia la so taiao lo fo mai le nganga o le atua i tatou malolonga le Afiafi mo le atu lo to so fu ma so mato o la vai ala fa ia to ala au dia to foi ia le so taiao i lo na mata ngo fie tu ma mai pelo na file mu ai fo i pele vi inga i lo tatou tua ia manu e tele fa so sanga le tatou tunu nei vai ngo le Afiafi fa to fa eva mai mo mai pe ia unanga lo EFKS TV i le nei Afiafi ia manu e tele ia le fai ngasa fa so sanga le tatou tunu tatou toi felo i te fa penei la so taiao to fa so i fua
Talafat Samuel in Eto Lale Aso, mo for time tato say masani lo Samoa National Hit 3. No say numero valos for matasine, fatasi mai family malon malo, awaseki no tato ma. Afanga solo seki no tato ma. Famna tota vanonim fairna e ta alo mai masa ili mai so lucky. Ava no more straight, tolo numero sao, pox, tolo numero lucky so sfatu langaina, front bear, lua numero sao le pito luma back bear. Numero sao e lua le pito tua. Le lucky one. Numero tasi le pito luma. Male gombo. Numero lucky e tolu so se fatulanga ina e Afiafi male straight. Le nau mai na se akina tato ma. Fasao ni fo se peni ma se pepe fa mau ina e tato numero lucky manu le mati. Tato numero more le numero Eva. Our first winning number is number 9. Tato numero lona lua o le numero fitu. Our second winning number is number 7. Male tato numero muli o le numero Eva. And our third winning number is number 9. Tufa fonga mai numero lucky nei. Numero Eva, numero fitu, male numero Eva. Eva fitu, Eva. Yele nasa mol fa wina na tato se ile ne yaso tuli tau mele aso atayao. Masa ili mai yaso lucky. Manu ya telefu fonga tutoe to fa soifua. For any occasion, we have the supply.